Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашма вӑхӑт. Хисеплӗ редакци, эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене Етӗрне районне кӗрекен Хӗрлӗҫыр ялӗнче пурӑнакан Геннадий Николаевичпа Татьяна Алексеевна Федоровсене 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Анне Татьяна Алексеевна Тупӑлькасси ялӗнче юпа уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсен Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче зоотехник профессине алла илнӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех анне фермӑра заведующий пулса вӑй хунӑ. Нумай ҫул чунне парса ӗҫленӗшӗн Хисеп грамотисемпе тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Пирӗн атте Геннадий Николаевич Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкул хыҫҫӑн механизатор профессине алла илнӗ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫласан тӑван яла таврӑнса трактористра ӗҫленӗ. Ҫакӑнтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята, нумай Хисеп грамотисемпе тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Аттепе анне пӗр-пӗрне килӗштерсе юратса 49 ҫул пурнӑҫ ҫулӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Ҫак хушӑра икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ачисем ҫемье ҫавӑрса ача-пӑчаллӑ пулнӑ. Вӗсен халӗ тӑватӑ мӑнук тата пӗр кӗҫӗн мӑнук пур. Пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Анне сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ хатӗрлет, атте мӑнукӗсемпе хӗпӗртесе хӑйӗн ӑсталӑхӗпе чун пуянлӑхне вӗсене пама тӑрӑшать. Аттепе анне пурри пурнӑҫ тӗрекӗ, нимӗнпе виҫейми телей. Ытарайми аттепе анне, эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Сирӗнтен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Эпир сире юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Малашне те иксӗр пӗрле пире хавхалантарса тата та нумай-нумай ҫул пурӑнӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе хӗрӗ, кӗрӗвӗпе кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, кӗҫӗн мӑнукӗ тата йышлӑ тӑванӗсем. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ савса чӗнет тӑван яла. Ачи-пӑчин хавасла чунӗ киле вӗҫет саркайӑкла. Ҫырма юхать шанкар-шанкар, пилӗк таван ҫӑлкуҫ тапи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Атте-аннен сӑваплӑ ячӗ таса вӑй-хал кӳрет ялан. Синкер ачалӑхӑн ҫуначӗ асран тухма пӗлмест нихҫан. Ҫырма юхать шанкар-шанкар, пилӗк таван ҫӑлкуҫ тапи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан пултӑр, ай юлашки. Турат ҫинче юрлать шӑнкӑрч, яруҫалать атте хапхи. Пире хитре малашлӑх сунӗ, хуплупала пултран яшки. Ҫырма юхать шанкар-шанкар, пилӗк таван ҫӑлкуҫ тапи. Атте-аннен ҫуралнӑ кунӗ нихҫан ан Хисеплӗ юратнӑран. Паян эпир юратнӑ аннене, ырӑ кӑмӑллӑ асанне кукамая Клавдия Захаровна Еремеевӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Карикова. 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл Элӗк районӗнчи Элӗккен ушкӑн ялӗнче пурӑнать. Октябрӗн пӗрремӗшӗнче 1943 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫӗршыври ытти пин-пин вӑрҫӑ ачисенни пекех ҫӑмӑл килмен пурнӑҫӗ аннемӗрӗн. Тӑватӑ ҫултах ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. 1966 ҫулта анне Прашкушкӑнь каччипе Николай Еремеевпа ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе пӗр ывӑла пурнӑҫ панӑ. Пурне те ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Аслӑ Светлана Кӳкеҫри больницӑра медсестрара тӑрӑшать. Маргарита выльӑх-чӗрлӗх, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе ӳсӗмсем тӑвать. Станислав ывӑлӗ ялта вӑй хурать, кроликсем ӗрчетет. Анне яланах ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. 40 ҫула яхӑн дояркӑра, сысна ферминче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Лавккара тӑрӑшса ял халӑхне кирлӗ таварпа тивӗҫтернӗ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те анне яваплӑ, чунне парса тӑрӑшнӑ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫне нумай хисеп грамотисемпе, мухтав хучӗсемпе палӑртнӑ. 2007 ҫулта ҫемьене пысӑк хуйхӑ пырса ҫапрӗ. Атте вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак ҫухатӑва чӑтма ҫӑмӑл мар пулин те анне малалла хутма вӑй-хал ҫитерчӗ. Ачисемпе мӑнукӗсем те сирме тӑрӑшрӗҫ унӑн хуйхине. Мӑнукӗсемпе анне чӑнах та пуян. Тӑватӑ мӑнук, Наташа, Оля, Володя, Алиса тата ултӑ кӗҫӗн мӑнук, Миша, Лена, Анна, Андрей, Тимур тата Тая унӑн кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Пурне те ҫав тери юратать вӑл, мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшать. Юратнӑ аннемӗр, ҫуратнӑшӑн, ӳстерсе ҫитӗнтернӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр сана. Аннеҫӗм, сана юбилей ячӗпе саламлатпӑр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ те сумлӑ ватлӑх сунатпӑр. Аннеҫӗм, йывӑр вӑхӑтра пулӑшайманшӑн, кӳрентернӗ самантсемшӗн, ӑнланман вӑхӑтсемшӗн эпир сан умӑнта каҫару ыйтатпӑр. Пире юратнӑшӑн, савса ӳстернӗшӗн, телей пилленӗшӗн, пулӑшнӑшӑн тавах. Кӗрекӳ юратакан, хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Пире савӑнтарса пурӑнма Турри сана ҫирӗп сывлӑх патӑр, нумай-нумай ҫул упратӑр. Ӑшӑ салампа икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗпе ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Тимерлевсем, Михайловсем, Марковсем, Еремеевсем, Сизинцевсем, хӑти-тӑхлачисем, Красновсем, кӳршӗ-аршисем, мӗнпур юлташӗсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӗ-пичӗ ун, Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем, эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. хӗрӳсем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санапа чух, Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса. Анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере